Teikapda khamataiya paobing. Magada kachiko Shirui Lily Cup aya Ukhrul Headquarter li haophok haira. Hungpungwui Keithei Organizing Committee na akhama one day market rungmikida leiya. Teinemli Forbidden Land da apam khakshok haira. Leikhyang thor. Aja The Tangkhul Express News, Okcharphi A Chahongna pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Yaruina honjingjing leikasā magada kachiko Shirui Lily Cup aya haophoklāk haira. National Level Football Tournament chi Ukhrul Headquarters li sāda, tournament wui haokaphok ranyeili football promoter Doctor Somi Sareona maso sāda vāzanga. Maso china Ukhrul District Sports Association, UDSA li ningkashi mida UDSA na sāda khaleili mayākhangai azak sāda lupā pāngranla miya. Rani chili phonda kanjuithei khangareonao matili felicitate sāmihaira. Felicitate sāmikahaibing chiya, Bangalore FC wui Ungngayam Muiram, Kerala Blaster wui Hormipam Ruivah, Mumbai City wui Chanso Horam kala Tangkhul Shanao referee sākhareva Shanting Shingnaisui athumbing hina. Shirui Lily Cup hi 1973 li sāra kapa kala hina Manipur wui chāmeikap kaje football tournament kakhane ngasāya. Ukhrul Headquarters li sāda khalei tournament chi COVID-19 wui vang eina SOP ngākazāzaklaga COVID ari dose peida kapkahaibing mangli ngareongasak zangyangngasakda khaleina. Tournament hi mangareola rāda zingkum 10 shikhawui thili UDSA na rākharungna. UDSA wui President MLA Alfred Kanngam Arthur na haokaphok ranye chili khamatuili mathāmeikap kaji mi ngarokta phāmsa maina ngareolu kaji hi kazumsanga. Okathui rairei kharewui eina haophoklaga Manipur wui kanjuithei haophok khameli Tangkhul kazangna kaji hi hāngda, Shirui Lily Tournament hi ngareo ngahānwui vangmang kharung maningla miyur mijat khokha kasā khuirāranu kaji ningrinla zanga jiya. 1973 wui eina khararnaobingna mayonrāda ngareorā kahai Shirui Lily Cup hi ajava national level eina ngareoda lei kaji hāngda, ithum ot mangā khavā samphangda lei kala mangā muivāda lei kaji hi chitheingaiya, la hiwui eina tourism ningkazila khuirāngasakngaiya da UDSA wui President china hānga. Ajakumwui Shirui Lily Cup team 10 na ngapaida khaleina. Match aya eina haophokta 10 thang sāvākida leida lei. Aya United Brothers FC eina Phungyar FC ngareoda United Brothers FC na langkai 2-0 eina yuihaira. Ara tarik 29 thang United Brothers FC na Shillong Lajongli ngareokida leiya. Kala akhama Pasi FC eina Klasa FC ngareokida leida lei. Thuikahai atamli kanjuithei kala ngareo ngahānli ningsanglāk eina zatkasābing kala UDSA wui senior members bingla Shirui Lily Club wui haokaphok rani chili special guest sāda zanga. Special guest YL Crawford, Kangrei Vasha, S Paring, Raishim Rukui, Chinaochung Luikham, Yangkahao Pheirei kala Amateur Zingkhai athumna sāmikahaili khayākashi, ningkashi phongshokta memento pāngranla mihaira. Hunphuno sari mayānala ranye chili vāzangmiya. Ukhrul Higher Secondary School wui Principal, Tangkhul Naga Long wui President, 35 Assam Rifle wui CO Machong Kumar Shinde, NHIDCL General Manager Lieutenant Colonel John Sherry athumla vāzanga. Shirui Lily Cup Tournament wui haokaphok ranye chili Phungyo Baptist Church wui Reverend Zaklei Kapingla vāzangda haokaphok seihā ana sāmiya. Hungpungwui Keithei Organizing Committee na akhama one day market rungmikida leiya. 2016 kum lingkakā local body Keithei Organizing Committee wui khamataiya ningrin hi lui khavānaobingna zingkum khawui shumshirin, theishirai, hanshirai kala pāngthem otyur hikathā thābing hi yorkhuiranu kaji kasāna. Kala dukan mashorarla pamda khaleibingla athumwui ot yorkhuiranu da apong khami eina ngasoda first hand, second hand otyur hikathā thā rāyorkhuimipaira jiya. Keithei Organizing Committee na Saturday kupthang kachida Keithei rungrāshung kasāna. Kha COVID-19 hina maram sāda kashikha ngasāmrā kahaina. Committee china one day market akhama rungmilaga khangachāwui Keithei kakā hili Ajawui Saturday kupthang maningla rākhara haptawui eina Saturday kachida haophokluishit haora da hānga. Hungpungwui Keithei Organizing Committee na rungkhami Leinganong apamna Bakshi Ground, atamna ngathor pung 9 eina haophokta ngazin pung 4 eina tangda shomira. Akhamawui Leinganong chili live entertainment event la leimira jiya. Hungpungwui Keithei Organizing Committee na rungmiki kaji Leinganong chili sharuk khuikhangaibing kala yarui saikorana rāzangmiserlu da ngahotda lei. Achālakha awo ayiwui thot eina kairā kasā sāfa mashimān ngasak khavai la mayāsang khavaiwui vang Teinemli Forbidden Land da apam khakshok haira. Oms Sāfa Conservation and Research Centre, OSCRC na Tangkhul Sāfa Indigenous Canine Federation, TSICF na ngarumda sāfa fuyur hi mashimān khavai kasāna. TSICF wui kharinva indigenous Tangkhul sāfa hi safeguard kala protect sākhavai la sāfa kahai Tangkhulwui ngashan hi khuyungluishitda fuyur chi machat ngasak khavai mayāsang ngasakra kajina. Research sāki kaji chi Ukhrul town wui eina kilometer 17 shikha kāda Ukhrul District LM Block Teinemli khaleina. Sāfa kaida angasot kasā hiva Tangkhulwui ngashanli kazangna kala ngashan hi mashimān ngasak phalungmara da Teinem Village Authority na hānga. Athumwui ningrinna sāfa kashenga mayāsang ngasakki kaji sāhaoda, aruihon fuyur ngatateida ngayaoda khaleili ayur khamanat mashok khavai da apam ngakhai khangkahaili research sālaga kaikhui khavai Forbidden Land eina haira da tākahai kasāna jiya. Hāngda khalei Teinemli khalei Forbidden Land hiwui alungli research kasāwui theikakhui chi sāfawui mashing yangkhuilaga mathālāk eina stable sāhaira kaji eina research report chitheira da Teinem Village wui Chairman Yangsing Ralengna hānga. BJP Joint Organizational Meeting cum Mass Enrollment Campaign aya Ukhrul District li sāhaira. Chili Manipur Election Co-in-Charge Ashok Singhal la vāzanga. Ayawui BJP Joint Organizational Meeting cum Mass Enrollment Campaign chi Town Hall Ukhrulli sāhaira. Rani chi 44 AC Ukhrul, 44 AC Chingai Mandals na rungkhamina. Ukhrul kala Chingai Mandal wui eina Congress, INC kala NPF kathānabing, senior party functionaries kala workers zangda BJP li rāzangkahai mi 70 kāhaira da kazip chili hānga. Rani chili BJP Manipur wui Vice President, BJP Ukhrul District wui President, 44 Ukhrul, 45 Chingai, 43 Phungyar Assembly Constituencies wui intending BJP candidate bing, BJP Manipur, BJP Political Programs and Meeting State Co-in-Charge kala BJP 45, 44 Mandal wui mibing vāzanga. North East wui mathāmeikap kaji Health Institutes ngachaili kazang North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences, NEIGRIHMS la AIIMS kathāli ngarai kacha status samphang haora jiya. Hi Union Health Minister Mansukh Mandaviya na Meghalaya wui Health Minister R Hek li kahāng athishurda, NEIGRIHMS li AIIMS kathā status mikhavai Centre na sākapai sāhaora da hānga. NEIGRIHMS li undergraduate eina postgraduate medical training khami eina ngasoda kazāt ngahā khavai arishangla ngasāda khaleina. NEIGRIHMS hi kachangkhatva AIIMS Delhi kala PGIMER Chandigarh wui mong eina North East India li mathāmeikap kaji healthcare mikhavai kasemna. Kha AIIMS eina PGIMER li naomeikharda zatda lei. NEIGRIHMS li liver transplant unit la thaklāk eina haophok phalungra da Health Minister Hek na pohaira. Meghalaya li National Health Mission wui vang fund chungmeida milu kala medical seats la chungmei allocate sāmilu da Hek na pohaira. Mapithel Dam Affected Headman, Chiefs and Elders Organization na aya Rihali consultation meeting pamda Mapithel Dam maramwui Memorandum of Agreement li sorkarna makashur la Mapithel Dam pamwui catchment areas li sorkarna thingrong lingsang khavai kasā maramli ngazek haira. Mapithel Dam kasemli sāzā kahai khaungbingli state sorkarna miran mikhavai mayangrok hailaga sorkarna otsak eina masālāk kajiwui vang Mapithel Dam Thoubal Multipurpose Project pheitā haolu da Mapithel Dam Affected Headman, Chiefs and Elders Organization eina Joint Action Committee Against Forced Construction of Mapithel Dam na Tatraha kachāng joint representation misang kahaina. Kaphā eina kahāngli makhuisangmimada ultimatum misang bandh la sāda protest sākahaina, kha sorkarna matheimida mila kapamna. Mapithel dam kasemwui compensation miran mikhavai ngasoda dam kasemli sāzakahai khu compensation mikhavai kashanli makazang khaung Kamjong District wui Shikiphung eina Thawai Kuki khaungbing kala Kangpokpi District wui Siloichang, Thangjingpokpi, Risophung Island eina S Pongchang khaungbinglila compensation mikhavai mayāmilu kaji hila kapona. Economic Livelihood Rehabilitation Packages miran Ukhrul District wui Shangai khu, Kamjong District li Thawai, Thoyee, Riha, Ramrei, Lamlai Mongphung, Lamlai Khunou, Chatong, Lophung, Phayeng, Nongtam K kala Nongtam T, Kangpokpi District li Maphao Kuki eina Pithelphai, Imphal East District Tumukhong khuda khaungbing hili mamiranga. Kala dam kasem chili tarana tumda shimpam khuithuimi kahaili kazangli miran mamirang kajila zanga da hānga. Mapithel damna sāzakahaibingli miran makhami mang maningla dam chiwui catchment area li Forest Department na thingrong lingsangra da yaruili misguide sālaga sādalei kajila hānga. Indian Forest Act wui azingli forestation khuirāki kajina da tribal khaungbingwui khamayā mazangla State Forest Department na tribal ngalei khuikhavai sādalei da hānga. Apam chili sorkarna forestation makhuikāpaimara kaja, chili forestation khuikāra jiakha dam china sāzakahaibingwui athumwui pheizā khavaiwui vang theishirai lingsangda tribal customary law azingli shichinki kajina da hānga. Mirin sāzakahai tribal ramnaobing chiwui khamayā mazangla authorize makasā tampakwui NGOs kala agency bingwui mangā eina Manipur Forest Department apam chili forestation khuirākida kasā hi mangayimana da phongshoka kala Mapithel damwui catchment area li tandi eina forestation khuirāra da kasā hi ngasāmhaolu da Mapithel Dam Affected Headmen, Chiefs and Elders Organization eina Joint Action Committee Against Forced Construction of Mapithel Dam na hānghaira. Gender Based Violence li makhamayā kum kachida kasā international campaign aja eina haophok haira. Activism Against Gender Based Violence hi 16 thang sāvāda khayon kachāngwui tarik 10 thang kupsangra. Shanaoli pāngkāda kajipat hi khamkhui khavai Manipur lila Women Action for Development kala longnao kateina international campaign hili sharuk khuikhui jiya. Ajakumwui campaign chi Orange the World, End Violence Against Women Now kaji hina tuikui sādalei. Orange hina rākhara atamli violence maleila horkhamei ngasāra kaji khudam sāda sāki kajina jiya. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi akha samphanga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui akha chi zangda 1881 kashung kahaina. Aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 8 leidalei da TSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. 29 Shirui Lily Cup aya Ukhrul Headquarter li haophok haira. Hungpungwui Keithei Organizing Committee na akhama one day market rungmikida leiya. Teinemli Forbidden Land da apam khakshok haira. Shirat khami chānpao samphangrumda khaleiya hupvali saikhangayā zimiksho ngasāserranu.